Ballerina cappuccina. Siapa yang anomali favoritnya balerina cappuccina? Maka dari itu hari ini Cipina mau bikin gantungan kunci balerina cappuccina. Pertama-tama kita harus bikin gelasnya dulu. Terus aku nggak mau bikin badannya tapi mau langsung bikin rok tutunya aja gitu guys biar cute. Gak lupa diwarnain pink. Dan sekarang bagian tersusahnya guys, gambar mukanya. Dan ternyata bener aja dong guys. Aku merasa mukanya menjadi anomali yang lain lagi. Tapi kita coba selamatkan dengan pita-pita. Dan ini dia hasilnya. Gimana nih guys? Mukanya kenapa jadi serem ya?